Hola a todos, aquí les comparto un spoiler del capítulo número 2 de My Dear Hamster Opa: Gui duerme en la habitación de Tiu, basados en el libro. Resaca, me voy a volver loco. Recuerdo que me desmayé mientras bebía con Tiu, siendo arrogante e insistiendo en que podía beber aún más. Me muero de vergüenza. Eh, este lugar no parece ser un hotel. A primera vista es obvio que los muebles son muy costosos. Debería ser la casa de Tiu, supongo que debería encontrar a Tiu primero. Ah, despertaste, Tiu. Debiste dejarme solo dormir en el sofá. Puf, no era necesario. Tienes hambre, verdad? Deberías comer. Tiu, empieza a cocinar. No se notaba cuando estaba usando el traje y el abrigo. Pero tío, en verdad, tiene un buen cuerpo. ¿Es porque esa ropa es más delgada? Se ve más prominente. Bebe. Oh, gracias. Té de miel. Me pregunto cuánto ha pasado desde que lo tomé. Tú, no andes diciéndole a la gente que puedes beber alcohol. Beber cócteles todo el tiempo, esa es una tontería. Ya que es mi culpa. Vas a meterte en problemas si te embriagas tan fácilmente. ¿Tienes idea de cuán aterrador puede ser el mundo ahora? Vas a terminar como un tronco, mocoso. ¿Qué? Olvídalo. En estos tiempos los chicos también deberían ser precavidos. En verdad, si bebes así nuevamente, voy a tener que regañarte. Su patrón de regaños es igual al de mi hermana. Asentí. Me pregunto, ¿cómo es que se va a enterar y regañarme? No hay nada que perder siendo precavido. ¿Cómo sigue tu resaca? ¿Estás bien? ¿Quieres que ordene algo de sopa de germen de soya? No, tienes fideos. Los fideos serían suficientes para mí. Muy bien, ¿dos son suficientes? No, Tiu, es suficiente uno. La comida de ayer aún no ha digerido por completo. ¿Uno es suficiente para llenarte? Bueno, no soy tan grande como tú. Está preparando la sopa. Wow, no está demasiado caliente para tú Se lo come tan bien que él podría grabar un comercial. Ah, sí, tú podrías llamarme por mi nombre. La manera en que me llamas ideal cuando salimos un extraño. ¿Qué? Bueno, supongo que es verdad. Entonces te llamaré guy Va a ser un tanto incómodo al inicio, pero con el tiempo sonará normal. Entonces, también llámame por mi nombre. En realidad, mirae es algo relacionado a mi trabajo, así que, ¿trabajo? Es mejor no preguntar. Tiu suena bien, pero está bien. Gui no suena mal. Eso es lo que piensas. Gotear, girar, caminar. Chu, ya lleve los trastes. Muy bien, buen trabajo. Pensé que me había acostumbrado, pero no. Era bastante agradable cuando estaba usando ropa casual. Debería ponerme mi ropa. Oh, Chu, oye. Oye, ¿quién es Ryun Han? Mm, ¿Tú cómo sabes sobre Ryun Han? ¿Esos dos se conocen? No creo haberle contado a Hinju sobre él. Ryun Han llamó. Y Hyun contestó, confundido. ¿A mi celular? Rebuscar. No está aquí. Aquí está tu celular. Ibas a tirarlo en varias ocasiones. Así que lo guardé por ti. Intenté cargarlo, pero no utilizamos el mismo tipo de cable. Ah, está bien, gracias. Tiu, pero ¿cómo es que sabes sobre Ryun Han? Ayer me dijiste que me parecía a él.